Pang quân quan đinh si lòng tơi phủ vay pang ai vang báy lê. Báy au nhăng tam pok cưng sa, báy au nhăng cáu phô ngã sinh. Báy cô sa lết linh, báy au cáy hương sinh, la lê ta mơi. Báy au năm tên ti dài vàng, báy au năm tên tao dài vị. Báy au nhăng song pân phải hát, song pi phải kheo, song tiêu phải mơ. Báy au nhăng păng phải cầu yên, báy au nhăng păng pha cầu mạt, báy lăng pết lâu luông lô, báy loa chun lô đao ơi. Báy au pa o lau ơ an, báy lông cô khâu san lông bang cô ngông, báy au nhăng đôi cô kim ngân, báy au nhăng đôi bấm vàng bạc, báy lông ngân xin bạc mã bạc xin tân, báy au cô kim ngân xin bạc ơi. Báy au khi sư bớt lông khen, khi sư kheo sửa đen là lông đôi, báy au khi hình thái thầy thân, báy mơ khi hình nhân thầy hàn ơi. Báy lông cốc khâu an lông va an chê la chảy, báy au nhăng tư phúc lên phà, báy mơ nhăng tư đa lên ỏm. Chào chị Hương nhá. Lông mơ này ơi, báy au ơi, khi vòng đen vòng đao, vòng đao đủ đưa vòng đen đủ đẩy, nhăng đủ đẩy bà sinh, nhăng đủ đưa bà đê ơi. Báy au song sam ăn lưng ngã si phong, hà học ăn lưng luông si vang nhà dốc bà dặn nhà ngang bà đê, có vàng có bạc bà sinh, có kim mơ có ngân bà đê, có vàng có bạc mơ khân thái đồ sao, có kim có ngân mơ năm tàu dài hạn ơi. Báy au nhăng câu vang tệp đăng câu kim câu ngân tiệm số phai say đòn khoăn phai đăm là đón vị ơi. Báy au ơi nhăng khai mầm pang nông pang bấm lệ. Báy au nhăng tông phân cày cô song pô cày a seng, phân cày cô hòn đeng pô cày seng hòn hông. Báy lông cô cày quan lông bấm cày trên, cày au báy au nhăng tu bấm hô bang lô, báy au mơ tu hăn hô kim. Bấm hô bang cày quan hăn hô kim cày tột cày từng lúc ca cày lưm la lúc bò cày quân mốc lông vắng quân sai lông hài công nặng mơ tin công tin mơ phạ báy au cô bưng lăng bưng tai ơi. Báy au ơi, lông mơ này ơi, chinh ba lô. Báy au ơi, cô bưng lăng bưng lai bưng tai bưng a ta, phân cày cô khao ba pô cày ba khao đê. Khao ba đê kim ngài khao quan sinh kim lâu. Cái mũ mày quên để đây cho dì mượn tí nha. Lông mơ này ơi, báy au ơi, lông mơ này chinh ba lô, báy au nhăng hoa quả mùa đông, báy mơ nhăng mạc mày ết ngô đời. Báy au nhăng cam kít mùa đông, báy mơ nhăng cam hồng ết ngô, báy au nhăng túi kẹo mỏi mòn, báy au nhăng túi thừng mỏi rừng. Pi nong dù tô tợ long thương, anh em dù thành gian là thương đê, tang cần mi túi kẹo tai ma, tang cần mi túi thừng tai đảy. Báy au ơi, lông mơ này chinh ba ơ, lông mơ lâu bớc báy khân khải theo pang, lâu bia nước ngọt mà khân tang theo lệ. Báy au nhăng kem nhất, kem nhì, kem pi, kem nọng, kem pi báy con, kem nọng báy theo, siêu lệ mi lai dợng báy đồ, siêu pang mi lai mòn báy leo ơi. Hàm nai lô, kiểu tăn mạc mặt lô ơi. Minh chu ơi, báy lệ mi lọt teo tặc păn báy pang mi lọt tang tăng sọt lệ này bố thúc vị thế gian, pang này bố thúc vàng đơn thể. Lệ này ơi, mơ khân khải đồ sa pang này lộc ba báy khân tang giải hạn. Lệ này cầu yên pang cầu mạt, lệ tiếp cầu pang tiếp sổ, lệ cải quan pang cải tột, lệ này song quân mốc thảy đang pang này song quân sai thảy mình. Lệ này cắt cầu pang cắt khắc, lệ này pay ca hại đòn khoăn pang này pay lòng vàng đòn vị ơi. Lông mơ ơi, chinh ba lô, nhăng du phu tạo quân linh chang mô bếp chinh ngen báy lệ khẩu tha báy pang khẩu nà, mô bếp ma ta khải song hàng, tạo quân ꞌmá khay tẳng song bơng, khay lô ꞌpính ꞌmá, au păn phải cáu sa ꞌpính khuôn au păng pả cáu sét ơi. ꞌMá tỉnh khảu ꞌhướn khay. Lô bép ơi, thạc mẳn bóc chọ quan tảo quân thạc mẳn ꞌva chọ hiêu. Thạc mẳn bóc bưng sai tổ ꞌmá, thạc mẳn ꞌva bưng sa tổ ốc. ꞌMưa ꞌnị ꞌcọ cai than ꞌván cải cơng, ꞌchớ ꞌvơng đúc thơ, đăm ꞌminh luông tới nả, đăm ꞌminh ꞌmá tới đinh. Đăm ꞌminh quan pay tẻo, lục tẻo song sam bưng cóng pháp quan tẻo si vác bưng chỗ say đêm au các ꞌminh thầy ꞌminh tướng. ꞌMinh ꞌmá nhạ vô ꞌminh quan nhạ vàng ꞌminh ꞌmá tướng sang ꞌminh quan tướng bộ, ꞌminh ꞌmá sư ông ꞌminh quan sư phụ, ꞌminh ꞌmá thầy cha ꞌminh quan thầy thơ. Đêm au các ꞌminh ꞌmá cón ꞌnam, ꞌminh quan cón hiệu, ꞌminh ꞌmá cón hiệu sên đông, ꞌminh quan cón ꞌnam sên tay lô. Đêm au các tướng ꞌmá phung pô, đêm au các ꞌminh lô thên trưởng ơi. ꞌMinh ꞌmá nhạ cha khửn cón, ꞌminh lốc ꞌmón khửn theo, ꞌminh cón ꞌnặm khửn leo, sể lể ꞌmá tới phủ tảo quân tai pang khửn linh chang ngô bếp ơi. Ngô bếp ơi, hỏ hứ dáng, tảo quân hứ hỏ. Ngô bếp ꞌmá lông khải chắp pang lô, tảo quân ꞌmá lông nhạ chắp lể, chắp au sẻo lể lông bóc tỉ than, chắp au sẻo pang cón ꞌva tỉ vọng. ꞌMá vọng tô chu vọng chăn, than tô cả quân quan than chỉnh, ꞌmí đảy than lông than lảo sêm pháp bộ, tán cai đàn pháp sên bộ, chăn ꞌmá khảu lên sa lơ san khảu sên ơi. ꞌMưa lục bóc nả quan lục phá nả khỏi. Khỏi dú khái tảo quân linh chang ngô bếp khỏi khay pác lòng than khỏi khay vam lòng cả hả. Ngô bếp khỏi đảy phớt tóc quá nhả tóc lái phớt vặn vả xá vặn con hả. Lục bóc ꞌnị lơn ngả đảy phúng lơn thông đảy sỏi hả. Chính ꞌva phạm dú tỉ tảo quân linh chang ngô bếp vặn đảy ꞌmí lệ khẩn tang tang khẩn đồ. Hăm đảy nhăng au nặm cá thú au nhủ cá bá sáu mơ kí khen cái vặn vả. Sáu mơ kí nặm đeng nặm đào vặn con. Tú nơn ꞌnị chính đảy ꞌminh pẻk chá sẹc ꞌnị chính đảy bình an hả. Khỏi chắc vặn đảy ly giá khỏi ꞌva vặn đảy tỉ thôi ꞌmí lăng xế lệ khẩn pô đăm khỏi sa xế pang khẩn đăm chá khỏi sét. Khỏi mơ chúc ý khỏi ai ngai vàng khỏi dú. Theo cùng nhất dạ nhị vâng nộp mơ cô kim ngân vàng bạc ơi. Nộp mơ ngân sên bạc vàng bạc sên cân. Nộp mơ cô kim ngân sên phản bóng xì tu hình nhân này. Nộp bảo ký hình tài thầy thân. Nộp mơ ký hình nhân thầy hạ. Ngô bếp ơi vất mử lòng tăng. Tảo quân ơi, răng mử ꞌmá au, nhăng vạn mử đinh linh mử ta, au mơ ong dúng ꞌnọi bồ hai, au mơ ong dúng lai da quay. Chắng thọ nhá. Lắt sa pà khăn đíp lòng pên cáu pà khăn mự ꞌmá thêm, thêm thêm kí khuăn đeng ꞌmá hự, vạn au 30 tốc ꞌminh măn ꞌmá chính 40 tốc ꞌminh ꞌmá đô, phủ vị ꞌmá đơi pắc căn chô phủ khuăn ꞌmá đơi khổ tim về khuăn ơi lạ vía ơi. Phủ vị ơi, lòng mơ ọc ơi, phủ vị ọc ngô bếp lầm lầm phủ khuăn ọc tảo quân ngày ngày phủ vị ọc ngô. Cô cha au qua đang là tháng số, đảy 50 pi là lên tuổi lô áp au vì băng mẹ au giang, bậc cha au qua đang tháng số. Đảy 48 pi lên tuổi áp au vì nong bóc cử giang, thiếu năm măn nhấn số. Lòng mơ này chính là cùng là đây, pi này cùng là đây, là lòng 27 pi lên tuổi, áp au vì nong bóc cử giang, thiếu năm măn qua đang đi số, đảy 20 pi lên tuổi ơi. Áp au ơi, căn nhà là căn nhì năng năng mà theo ơ quan, căn pi căn tam năng năng ơ theo chú ơi, theo chú ơi. Chính chú công áp pi đa la qua, binh quân cũng tâm quan đa rồi. Chú đi năng năng mà thế tăng, chú quan năng năng ơ theo lệ ơi. Chú vì ơi, chính là pha lông lông nây, moi sen pha pú con, moi sai lông pú hiêu, tù vì xe lê căn sân tì tông hãy sang phêng, tì păng sân tông nà chăng keo. Tì nây chăng keo cốc mảy luông, chăng nây chăng phêng pô mảy cải, tì nây pô mảy cải khăn phương, tăng nây tăng mà gồng, pô mảy lông pha la ta ơi. Tì nây lô, chính là ơi, thái bô phung bô la pha, tì nây thái bô pha la bô la phơ ơi. Tì nây thái căm ta tô la teng, tì nây la thái căm dao tô ba kơi. Tì nây thái lạt mảy đông ơ luông, thái nây thái la ba đang đông kê, tì nây thái đông kê chữ păm, thái nây thái đông đăm cưa gù ơi. Các binh ma pay lơ xa, các binh quân pay xe, phẹt đây la vi coi ma, xa đây ký huân quần, ma coi la ơi, coi a la ê ơi. Tiết âu vi ơi, mưa pô thấu hư giang, pô cha mân quả giang, la thắng tô, chạy hạt thịt đi đến tôi lô, tiết âu vi bâng mẹ âu giang, bâng cha cũng quả giang tham tô. Đây ya hà thì cái ba phết thì là lên tôi, tiết âu vi nong bọc mân họ hư giang nam trai nhà ta tô. Đây 27 pi lên tuổi, nong bọc mân hư giang tiểu nam nhi sổ, 25 pi là lên tuổi ơi, pi ơi. Pi ơi, bố đây xéo lạp lòng tông hay thái á cưng, bố đây xéo cưng lòng tông mà thái xa ơi, pi ơi. Xéo lạp lòng tông hay thái xa lăm nửa làng, xéo cưng lòng tông là thái cưng lăm non. Tạp mơ du tô tơ yêu a thần, đang mơ du dân a đồng yêu tôi. Tạp mơ du tô tơ mi ơ ta, tạp mơ du tô tơ trung trường, đang mơ du dân a đồng, là trường choi ơi, trường choi ơi. Tạp mơ du tô thế mi lơ tang, đang mơ du dân đồng mi pinh, mi pinh du chang sắc khổ thân, mi mau du chang thân khổ tay ơi. Pi ơi, vặn nây lông bọc du tô tơ nhăng ngã thường, lông va du lân đồng là thương đế bơi. Lông bọc du tô tơ đế pha lai, lông va du lân đồng đế pha. Vặn nây chính sắp ao xéo lê, xéo lơ pang, xéo lê mà tông hay thái xa đòn lơ phần, xéo pang mà tông là thái trường là xéo la vi ơi, xéo vi ơi. Xa nào ơi, khuôn nhật khuôn nhị mơ nhấn xa, meng ngã leng, khuôn tì khuôn sam mà nhập tang meng khỏe ơi. Khuôn nào mơ tham tinh lục tinh mơ chính, tì chít lô lục meng mơ la đồn, tu vi mà đới pa căn a chô, tu khuôn mà đới tô la tín về, khuôn ơi la vi ơi, vi ơi. Cô áo mò vi ơi, pay mưa khâu tân tô coi a non, tu khuôn pay mưa khâu hu mon coi du, tu vi khâu tân phúc bường sai, tu khuôn pay mưa khâu tân ta bường sai. Tu vi ơi, chính là đô, lửa cho giặc. Binh mả phủ song hàng, binh quân phủ song bơng, phủ vị sẽ lê ốc tông hay thái xã lầm lầm, sẽ pang ốc tông ná thái thượng ngày ngày ơi. Tông mơ này à ơi, tông mơ dù tô tèo, tông à tầm, tông mơ dù tèo lăng, là thông thả ơi. Các vị quang tường ơ, mi đảy xeo mơ các binh chủ sẽ tàng, bố đảy tèo mơ các binh quân sẽ lệ, mọi sẽ na pháp tâm ngăn say luồng tâm cảnh, khen tay au khen lăng tàu tàng, say luồng au khen căng tông lô. Sắp tiêu lô thái a tường, sắp tiêu a tàng, là thái a ta ơi. Kẹt tường ngọc mơ tăn tích tích, kẹt tường ngọc mơ tích tích a quay, tẹt cư các binh chủ sẽ bằng, tẹt cư các binh quân con năm sẽ lệ. Sẽ lệ ốc tông hay thái la xã lầm lầm, sẽ pang ốc tông na thái tường ngày ngày. Sẽ lệ ốc tông hay thái xã ra qua, sẽ pang ốc tông na thái tường đa rộng. Sẽ lệ khẩn tông hay cốc cha, sẽ pang khẩn tông na lùn lầu. Sẽ lệ khẩn tông tông màu men, sẽ pang khẩn linh chàng hô bê bơi. Ngô bê bơi họ hư rang, mơ tảo quân hư họ, ngô bê chú hư quân khao la ta ơi. Tảo quân dù tính ta khao a tờ, lúc chiều mặt trông thầy lỡ vậy còn ta, còn là mặt trông thân bóng vậy bóng ba, tảo quân cũng khao mà đa rằng ơi. Lùng điêu nhằng điêu bók khảu cuông, con nằm mà bêu hương và khảu đồi, sẽ lệ khảu khổ nhẹ thẳng kinh, sẽ tăng khảu mừng đồn tăng ma cơ. Sẽ lệ khảu bay cát tăm bòi bay soi tăm tơng, lọt mưa khảu nhà tơng lùng tao, sẽ pang khảu thạch cao na châu, ơi linh châu cóc nàn tơng chang cóc cổ, đồng hà tơng khảu khái ngủ quân, giải tay các binh quân đô ma ơi. Sung hiu lô, đô ma mi hư các binh ma thao ơ an, đông binh mi hư các binh quân thao bênh, lô kiều nhăng đông hạ bên đông, con nằm nhăng đô lơ bên bắc ơi. Cơ quạt nhăng đông sắc ngoại sân, tiểu hậu cắn quát mà lên phan tạc làn lưỡi chô, lô kiều nhăng đông mạ nộp tu con nằm đô lơ nộp bên, tu tới phủ, tao quân đỉnh chẳng ngô bếp lô bếp na thầy tu song pháp ơi. Tao quân quạt canh cơ đôi bên ai đôi bên đã tạm, bếp đêm cầm chuỗi ngân quét tạm, đêm binh cầm chuỗi vạn quét sân, quét tạm quạt thành tấm tạm ngân thanh sành, quét tạm quạt tây păng tạm ngân bẫy lệ, lệ này lệ lục bao cớ họ, tự giang păng lục và, và hứa họ ơi. Hai mơ các quân quan đinh sĩ, lòng tơi phú vây pang ngày vàng bẫy lệ. Bẫy âu nhăng tam pok cưng xa, bẫy âu nhăng cấu phố ngã sinh. Bẫy cô xa lệt linh, bẫy âu cây hương sinh, là lễ ta mời. Bẫy âu năm tinh ti dài vàng, bẫy âu năm tên tao dài vị. Bẫy âu nhăng song pân phải hát song ti phải kheo song tiêu phải mơ. Bẫy âu nhăng păng phải cầu yên, bẫy âu nhăng păng pha cầu mạt, bẫy lông pết lâu luông lô bẫy lô chun lô đao ơi. Bẫy âu pà ô lâu ơ an, bẫy lông cô khâu sàn đông bàn cô ngông, bẫy âu nhăng đôi cô kim ngân, bẫy âu nhăng đôi bầm vàng bạc, bẫy lông ngân xin bạc mã bạc xin cân, bẫy âu cô kim ngân xin bạc ơi. Bẫy âu thì xưng bốc đồng khe.